Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Awe ta un produccion di Eagle Eye Media y Eric Alvarez Productions. Buen dia, buen dia. Awe ta djobièrnè, sí, sí, sí. Awe ta e penúltimo djobièrnè pa luna di òktober i sigur e último wikènt pa luna dies di aña 2020. Sol a sali ku hopi energia awe, dus mi ta spera ku bo tambe lanta ku hopi energia kla pa enfrentá e dia di aki awe ku bo plannan kla, bo bo puntonan kiko bo ta bai ataká, kiko bo ta bai hasi i tambe kisas kiko bo no ta bai hasi riba e djobièrnè aki 23 di òktober 2020. Tiki tiki pero sigur nos ta kana yega tambe na luna diesun di aña 2020 i Aserkando tambe e dianan ku mi sa si nos tur ta sinta warda, en todo kaso ami si, pasobra nan ta keda dianan tòg great ku bo por pasa den famia i tin par di hende aki mas ku tur kos obligatoriamente un tiki un tiki un tiki nan so. Bon, un pa un bon bini na abo ku ta sigui nos aki na Boneiru, na Kòrsou, na Aruba, Saba, Statia, Hulanda, Sint Maarten, Merka òf kualke otro parti di mundu atraves di nos página di Facebook ku ta Dutch Caribbean TV. Tambe kòrda sigui nos via nos página di Instagram ku ta Awe Bonaire i si bo ke kompartí kualke kos ku nos, nos ta risibí esaki atraves di awebonaire at gmail dot com. Ta djabièrnè? No, no. Nos tin ku warda djaluna 26 pa algun kambio tuma lugá den nos ordenansa di emergensia, pues awe trobe te ku dies or nos por hasi, pues por tin tiki happy hour tòg, basta no tin aglomerashon di hende i nos mantene nos mes na e distansia sosial, nos por hasi un tiki leuk ku otro. Mi ta kere nos tin tòg motibunan pa ta agradisido i pa por selebrá e echo ku atrobe ayera no ta tin niun kaso positivo registrá aktivo na Boneiru. Pues esei sigur ta un bon Notisia i ami personalmente ta sinta warda e dia ku e kasonan aktivo yega sero. Di kere mi por bisa ami ku Eric i entre huntu ku nos hopi mas, pero e ta depende tambe na nos mes kon nos ta bai sigui aktua na momento ku djaluna awor E kambionan tuma lugá i nos sali di fase kuater drenta fase tres. Bon, e sifranan te ku ayera ofisialmente registrá di covid 19 akinan ta indiká ku ainda nos tin kuater kaso aktivo, nos tin 2363 tèst ku a wòrdu hasí, pues ongeveer dies tèst mas ku dia 21, 2232 ta negativo, un total di 131 positivo i kuater aktivo. 124 persona rekuperá, te ku awor aki tin 35 persona den karentena, tres persona fayesé i te ainda tin un persona hospitalisá en konekshon ku covid 19. Pues manera mi a bisa mi ta spera ku nos tur por sigui kumpli ku e reglanan ku tin pa asina nos por tene e kasonan, en todo kaso e situashon relashoná ku covid bou di kontrol i e kuater ei por bira sero. Bo sa si ki mi a ripará aña siman pasá e kasonan aktivo tabata baha hopi liye, hopi hopi liye. Mi sa dikon awor aki tin un stagnamentu, por ta e kuater personanan aki a wòrdu kontagiá dos tres siman mas lat. Ken sa? En todo caso esey ta e cifranan oficial cu nos tin y cu nos ta comparti cu bo tambe. Awe. Bon, ayera mi a indica cu si bo ke sa, si bo tin gana di baha, bo tin cu sigui nos programa di awe. Y hopi hende a puntra si, Rey, ki bo ta ke men? Ki bo ta ke men? Ah, nos ta bin un bes aki, pasobra tin hopi manera pa bo baha, pero mi ke cuminsa bisa esaki cu mi ta, cu mi ta mira hopi bia ta sosode. Nos gusta. husga otro. Sin sa e situacion cu e persona ta den, ya caba nos ta cla pa saca conclusion y y hasta vocifera. kiko for di nos punto di bista e persona ei mester hasi, si òf nò. E promé promé kos ku nos tin ku siña ta mind our own business i kada hende kuminsá stima nan mes. Apresiá e hende ku bo ta, tur loke bo tin i kisas loke bo no tin. Personalmente, si, ami loke tin mas boobs, pero e no t'ey, kico ke pa mi haci? Oh no, Eric, mi bo haci nada! No, si bai, no, mi no ta bai Colombia. Eric bisa mi, no, mi no ta bai Colombia. Pero bo tin cu aprecia ken bo ta. Y ora bo a aprecia ken bo ta, e ora cu, cu, cu decisionnan Bon balansá bo ta tuma akshon pa kambia e loke esnan ku bo no gusta òf pa mehorá loke abo ta haña i sinti ku mester por mas mihó. Pero paso abo ke. No hasié pa niun otro hende, no hasié pa niun otro situashon, hasié pa abo. Paso al fin i al kabo e hende ku tin ku pasa dor di henter e proseso, e hende ku tin ku biba ku e resultado ta bo mes. Niun otro hende mas. Pues laga nos ban kuminsá stima nos mes manera nos ta i ku un mira krítiko pero den amor evaluá kiko mi ke kambia, kiko mi ke mira diferente na mi mes i sigur evaluá si e ta nesesario pa kambi'é. So tin bia nos ke algu ku e no ta nesesario, e ta vanidat pero e no ta nesesario. Des laga nos ban Esei mi ke kuminsá kompartí pa nos pa nos tin esei kla ku no tin no tin un hende mas bunita ku ta e hende ku ta sigur di su mes. Ami a yeri wak hendenan bunita ku mi ta pensa wow! Pero e persona ta mira asina tantu defekto ku su bunitesa ya no ta asina bisto. I tin otro ku kisas pa pa mundu lo ta mahos, pero su siguridat ta asina fuerte ku e ta bria mas ku kualke otro hende ku tur hende por wak anto bisa, Wow! Pues, e amor propio, e siguridat den bo mes mester ta e base promé ku bo tuma kualker desishon pa kambia algu na bo mes. Bon, pero ta kosnan ku ta pasa i tin persona ku a evaluá nan situashon i a bisa, Bo sa, mi ke bai tuma desishon pa kambia mi aparensia. I danki na Dios ku tin e posibilidatnan ei pa bo por drecha sierto kosnan. Manera di awe bo por bai Colombia, bo por ehersitá mas tantu, bo por hasi diferente kos. Ami no ta kere den dieet, pero Tin persona ku ta hasié pa bo por kambia e loke ku bo ke mira diferente na bo kurpa. I un di nan ta gastric bypass òf gastric sleeve. Kinan ta? Ban wak e video. Anna has been thinking about having weight loss surgery. She's done a lot of research and found that the two most common procedures are the gastric bypass and the gastric sleeve. However, Anna doesn't know which one's right for her. Gastric bypass and gastric sleeve are very similar procedures. In both cases, the procedures are irreversible, and the expected hospital stay ranges from 2 to 3 days. Although the methods differ, both operations reduce the amount of food you can eat before feeling full. In a gastric bypass, a doctor attaches a small pouch to the intestine in order to bypass the stomach. Patients can expect to lose 60 to 80% of excess weight within the first year. Better results are expected on patients with a BMI over 45. And the most common complications consist in the risk of dumping syndrome. In a gastric sleeve, the surgeon removes a portion of the stomach, producing a tube-shaped sleeve. Patients should expect to lose weight at a slower, steadier rate. Better results are expected on patients with a BMI over 30. In an 18-month period, they may lose 60 to 70% of excess weight, with a lower risk of dumping syndrome. Whether you select gastric bypass or gastric sleeve, it's important that you follow a strict post-surgery diet so you can enjoy the results and benefits of both procedures. Both can be effective tools in achieving long-term weight loss. They can help improve obesity related conditions, including diabetes, high blood pressure, high cholesterol, and sleep apnea. So, which surgery is better for you? You should work alongside your doctor to choose the best weight loss procedure for you. Typically, your BMI and obesity related conditions are the main factors that doctors consider when recommending a surgery. The main difference is that the sleeve is a restrictive procedure and the gastric bypass is a malabsorptive procedure. Now, Anna is ready to choose the right surgery and transform her life. Bon, asina nos por a tende de, durante di e video aki e diferencia entre gastric bypass y tambe gastric sleeve. E diferencia ta cu ba, cerca e bypass bo ta haya un saco den bo stoma y na e sleeve nan ta kita un pida di bo stoma. Cu tur dos pa e meta pa yuda bo baha. Ta hopi importante pa nos para ketu i asertuá ku no ta sin mas bo por hasi e operashon aki, pasobra manera nos tur sa, operashon semper tin riesgo. No ta importá kon chikitu e operashon por ta, semper por tin komplikashon ku ku por kambia e situashon. Pues ta p'esei ta importante pa promé ku bo tuma e desishon pa pa bai hasi e un di e dos operashonnan aki pa bo komuniká ku bo dòkter, papia ku speshalista tambe pa bo por tuma e desishon ku ta pas mihó serka bo, paso na momento ku bo hasi un di e operashonnan aki bo no por kambia mas. Pues e ta un desishon pa bida. Manera nos ta bisa. Den e video nan ta papia over di BMI ku ta bo Body Max Index ku ta nesesario pa wak kon salú bo ta. Ta algu ku siensia médiko a krea pa wak si un hende ta salú. I kere mi no ta pasobra un hende ta gordo outomátikamente su BMI ta malu. I no pasobra un hende ta flaku ke men ku su BMI ta bon. Pues riba internet bo por haña diferente página kaminda bo por kontrolá, yena bo informashonnan i wak kon bo BMI ta. Ta importante pa bo sa ku entre diesocho i mei pa bintikuater i mei bo ta salú. Dus si bo tin un BMI entre diesocho i mei pa bintikuater i mei bo ta sublime. Si e ta entre bintisinku i bintinuebe punto nuebe bo tin un sobrepeso. Entre 30 pa 39.9 bo ta obesita y riba 40, un BMI riba 40 bo ta obesita severo. Pues, bo sa, ma, ma bai hacié, mi tin cu bisa cu, bis'é ere? Bueno, nos tin cu baha un cuater kilo pa nos ta salú. Dus nos ta bai wak cu nos ta traha riba esey pa nos por Yega na e parti di ta salú pasobra ta importante si pa nos sa ku ora bo ta obesitas òf bo tin sobrepeso e tin konsekuenshanan pa bo salú. Esei ta sientífikamente probá i ta algu ku nos tin ku traha riba dje. Banda si e ta bon pa bista òf otro otro tipo di komentarionan ku ami ta yama vanidat esei ta fo'i mesa pero si pa bo tene bo mes salú pa asina bo kurpa por gradisí p'esei tambe ora e ta funshoná. Bon, pues subi un di e websitenan ei anto bo por wak kiko bo BMI ta i kuan duru nos tin ku bai tra pa ta hendenan salú. Bon, nos tin ku nos rekomendashon di awe tambe ku ta kompletamente den nos tópiko i mi ta kere ta djabièrnè Dios sigur ta un great rekomendashon ku ku Eric a chèk pa nos por sinta wak un popcorn, wak popcorn no tin hopi vèt. Wak e ku green tea ya tampoko bo no ta haña hopi kaloria. Nos rekomendashon di awe ta papia eksaktamente loke mi a bisa awor e promé ku bo mes stima bo mes. I na papiamentu nos tin un dicho ta bisa kada wea tin su tapadera. Shallow Hal ta nos rekomendashon di awe. Every man has a dream. Every man has a fantasy. Every man has an image of the perfect woman. When are you going to get it? What are you talking about? It never occurred to you that picking girls solely on their looks may not be the best way to go about it? But one man is about to get a whole new perspective. Al Larson, I'm going to do you a great favor. Really? this moment on, whenever you meet someone in the future, you're only going to see the inner beauty. What are you doing? I am rescuing you. From what? From what? This fall, I gave them the ability to see the inner beauty, their heart, their soul. He hypnotized you. You're saying that all the pretty girls I've met lately aren't really pretty. Hal Larson is dating a vision only he can see. Oh, there she is. There's Rosemary. Where? Right there. Is she behind the rhino? 20th Century Fox presents Haven't you ever heard the phrase that beauty is in the eye of the beholder? Have you heard the song Who Let the Dogs Out? Gwyneth Paltrow, Jack Black, Are you okay? Brain freeze. Jason Alexander, I don't want anything to do with you, you little warthog. You had me at Get Lost. in a comedy of gigantic proportions. What in the... You want to see a splash? I'm going to show you a splash. Ready? Hey, Billy, stay over near the lab. Shallow Hal. Billy? Billy? Daddy! Pues, Shallow Hal ta nos rekomendashon di awe i amor ta bini pa di. Ki mas nos por bisa? Ah? No laga e aparensia ta tur kos ku nos ta mira, pero buska e hende, pasobra e hende ta biba den e kurpa, e hende no ta e kurpa. Bon, ku nos rekomendashon di awe tambe mi tin ku komuniká ku bo ku Eric a kanselá un sita ku nos ta tin mañan, paso tin klásiko pa futbòl. Sí, pero en todo kaso, ami tambe lo bai chèk e klásiko ku tunga mañan mehinta dies or entre Real Madrid i Barcelona. Esaki tambe ta den Champions League? No, esaki ta kiko Eric? Liga. Liga! Dus futbòl spañó. Mañan tin e klásiko di Real Madrid i Barcelona mehinta dies or. Dus lanta trempan pa bo ta bei pa e partido klásiko aki i pa nos wak si Real Madrid por gana Barcelona. Hm, ban wak. Mi sa ku si Real Madrid no gana, Eric ta bisa mi nos no ta hasi nada mas, wak aki. Mi ta komunika esei djaluna ku boso. Bon, mañan dies or, Barcelona, Real Madrid. Pa nos, promé ku nos bai ku nos pausa, nos ke kompartí ku bo tambe nos pronóstiko di tempu. Danki na Kanami DC ku ta duna nos e pronóstiko di tempu bálido pa Boneiru pa awe djabièrnè 23 di òktober te ku mañan djasabra 24 di òktober 2020. Nos tempu ta awe i mañan e ta okashonalmente nublá i tin chèns pa un awaseru. E temperatura máksimo lo ta aproksimadamente 33 grado Celsius i e temperatura mínimo mas o ménos 27 grado Celsius. E bientu ta supla for di direkshon oos i ta moderá te basta fuerte. E altura di ola ta entre un meter i mei pa dos meter i e altura di ola ta bálido pa laman grandi. Pues parse ku e fin di siman aki nos ta bai tin un wer trankil pa asina nos por disfrutá di e fin di siman, e último pa luna dies. Nos ta bai pa un pausa, ora nos bini bèk nos ta bai kòmbersá ku nos invitado ku a hasi un di e dos operashonnan ku nos a komuniká. Kua di nan? Bèk despues dje break. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Bisa ku e avion ki tin mag di bai laira, ni maske shen piloto bin busca di bul'é, e no por bai ku ne laira. Na chikitu nunka mi a pensa ku mi lo ègt bira piloot. Tur ora mi mira un avion pasa den laira, mi ta wak ariba. Nan ta puntra bo, no tuma mi na malu, kuantu aña bo tin? Un pasero ta yega den avion, e ta puntra mi, Unda e piloot ta? Bo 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 tin un responsabilidat hopi grandi pa ku e pasaheronan. Tur estudio ku ta partikular òf no ta kumpli ku un kualifikasi doshé ku Hulanda ta rekonosé no ta bini na remarke pa finansiamentu di estudio. Tende, e kos ku nan ta hasi ta peligroso. Dus si bo mira pa di fout ku ta wòrdu hasi si bo ta konta bo mes. Fout trae fout garafal el a stapel nan op mi den. Retraso, senti ora no por keda afó. Bon, dus e dos kosnan huntu a pone ku e avion. Si e meneer lo bira bai bèk, e meneer lo tabata na bida awor aki. E momento kosnan a kambia, ku asina nos ta kuminsá wak weight and balance. Duna tròt, promé ku bo sa bo lanta, spit ta bai, ko kuminsá pita, altura ta bai laga bo. Wow, un dia ami lo ta esun ku ta mandehando e avion. Ora bo ta baha bo ta mira laman ku seru einan, e ta erg challenging tambe. Pa bo pusha nanishi bou, despues bo ta lan hisa e nanishi bek pa bo baha mesora. So bo tin ku zorg pa bo para, so si bo no para na ora, bo ta drenta laman. E efekto di Covid 19 ta ku tur kos ta totalmente plat den e mundu di aviashon. E problema ta cu ora un avion crash for un grandi a muri 400 hende den dia. Mas mas malo ta corona cu aviacion cu avionnan. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Bueno, nos ta continua awe cu nos programa di riba djabierne ki 23 di october. Mene nos indica nos tin un persona den studio, nos invitado, pa nos ban combersa riba un di e dos operacionnan cu nos a presenta den nos segmento anterior. El a disidí di hasié. Dikon? Ki ta e motibu i dikon esei? Nos ta bai kòmbersá ku Mina Girigori riba su eksperensia ku e operashon di gastric bypass. Mina, un felis meinta i bon bini den awe. Bon dia, Signey. Danki pa e invitashon. Agrei ku bo por tei paso tòg ta algu basta personal, anto nos ta agrei ku bo ke kompartí paso kisas tin otro persona tambe den e situashon ku abo tabata ta anterior van kua mi hasi, dikon mi hasié. Dus ken mas mihó pa kompartí ku un hende ku a eksperensi'é. Mina, promé ku nos bai den profundidat di esei, konta nos un tiki asina, ken ta Mina Girigori? Oke, aki na Boneiru tur hende konosé mi komo Mina Girigori, pero mi nòmber original ta Germaine Girigori. Anto na Boneiru, mi ta biba na Boneiru for di 2009, dus ta e ola promé ku dies dies dies. Mi a nase, krese na Kòrsou. Mi ta bini di un famia, un mama, un tata, dos ruman muhé, bastante mas chikitu ku mi. Un ta ocho aña mas chikitu, e otro ta diesun aña mas chikitu ku mi. Manera mi a bisa, na 2009 mi a bin biba Boneiru. Anto, si, praktikamente ta un tiki. Dikon, dikon bo a bin biba Boneiru eigenlijk? Ma mira kaba ke ta bai ta bon. Nunka ta, pa mi bisa ègt nunka mi a pensa di bin biba Boneiru, no tabata den mi plan. Tabata simplemente mi tabata wak den korant, mi a mira un vakatura, mi di ah e vakatura aki ta mustra mi algu ku ta klòp ku mi, anto pakiko no? Anto mi di ok, laat mi solisitá. Anto si mi haña e trabou great, si mi no hañ'é tambe ok, pasobra mi tabata trahando kaba na Kòrsou. Anto un dado momento mi a haña e trabou, anto mi di ya, un aña Boneiru dikon no? E ta para nèchi riba mi kuríkulo. Sí. Anto un aña bira djesun. Eksaktamente. El a bira dòbel un awor. Great. Ku e intenshon pa keda òf tin tin plannan orientá pa pa sigui desaroyá i pone mas kos interesante riba e kuríkulo? Ya, bo no por bo no por ekskluí nada, pero Por lo pronto cu e situacion di covid que sea mi ta ok aki. Sigur sigur. Mira, abo tuma e decision pa haci e operacion di gastric bypass. Mi ta kere e ta henter un proceso prome cu bo yega na e punto pa ok mi ke haci'e y mi ta bay haci esaki. Prome cu bo a yega eynan, nos mi ta kere un par di tempo pasa dos. Kuantu aña pasá mas bien? Kuantu aña pasá? Seis aña. Seis aña pasá, pero ta tin un temporada pasá, dos, tres aña segun mi, bo a pone dos potrèt di promé i despues. Korekto. Dus bo a sali for di shen trinta kilo, bo a bai na 75 kilo. 70 kilo. 70 kilo. Sí, e potrèt ku mi a ilustrá algun aña atras tabata ora ku mi tabata 75 kilo, pero mi a yega di shen trinta kilo mi a yega 70 kilo. Ok, enton den un periodo di kuantu tempu di? Den mi kaso nuebe luna. Wo! El a bai hopi lié? Hopi lié, serka mi. Ok, laga nos kue promé e mina na 130 kilo. Kon kon bo bida tabata ta, kon kon bo ta bai eksperensiá bida komo un hende obesitas severo? Ok, mi tin ku bisa hopi hopi honesto, na 130 kilo tabata un bida ku hendenan ta diskriminá bo. A base di bo peso, diskriminashon ku bo no ta representabel, bo ta mahos, bo ta dòm, men ku bo ta wende ku bo no ta profeshonal pasobra bo ta gordo i ku hendenan ta tenta bo bisa ah bo kurpa e ber òf mi tin bèrgwensa di sali ku bo etsetera òf ah bo ta un nèchi hende leuk hende si pero bo gordura no mi mi por sali ku bo Mi por asosia ku bo asina. Eksaktamente, eksaktamente. Kosnan hopi duru bo ta bo por eksperensiá. Kon bo deal ku esaki, Mina? Pasobra mi ta manera. Bo sa e ta hasi hopi doló, ya, anto di hendenan ku bo no pensa, bo ta e ta hasi hopi doló. Anto mas riba e parti tambe ku kada bia ta un frustrashon, por ehèmpel ora bo bai kumpra paña ku Bo ta yega, mi por haña un tres X, ta habri e tres X wak. Oké, bo ta duim ku e ta sirbi. Ta spera e ta sirbi, ora bo yega nèt e boton no ta sera. Òf bo ta keda pone saldinchi den bleki, òf también mi ta bisa galiña ka guli koko. Ku e paña no ta sirbi, òf ya bo a bo a yena asina di golpi ku por ta pañanan ku bo tin den kashi no ta sirbi un dado momento bo ta bo tin ku bai un kaminda bo ta kue e paña ups e no ta sirbi òf praktikamente bo por ni hala rosea e ta e ta hopi ferfelu i riba dje mi ta wende mi ta gusta bisti sapati hilchi temporada ku mi ta ta shin 30 kilo ta unda bo ta bai riba sapati hilchi Bo rudia. Ta sofoká. Exactamente. Ta pone mi tur hende mi ta stima bailamentu. Un dado momento mi no tabata por a baila mas. Por ta mi a baila net manera dos minuut mi ta lenga afó. Apenas mi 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 kurpa ta wanta mi rudia of mi rudia ta wanta mi kurpa. Pues tabata no tabata un situashon dushi. Anto mi ta kòrda mi a bai. Vakansi nos a bai Puerto Rico, anto bo sa bo ta shop anto einan ok bo ta haña diferente luga ku ta spesialisá den paña size grandi, plus sizes, anto bo sa bo ta kumpra bo ta haña kosnan leuk, un dado momento ya mi a bin bek mi tabata apenas mi por a kana pasobra mi a kana asina tantu anto den e shopping mall asina ku simplemente ora mi a yega bek mi no tabata por a kana mi tabata kon. Sa tambaleá asina aki, anto i nan di, No, mi tin ku buska un manera. Pero kon bin bo a bira gordo? E ta pasobra kome sin wòri ku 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 bo salú òf tin otro motibu? Ya, e pida ei ta un parti ku vários hende m'a yega di kont'é vários bia kaba. Mi ta un hende ku mi tin un trastorno alimentisio. Anto e ta un, bo por bisa un, ya, un liña largu ku ta kore. El a kuminsá ku pèstmentu, tèrmentu, ke men tentamentu na skol, ku ta nèt den e proseso kaminda ku bo ta desaroyá bo mes komo persona. Anto el a kuminsá einan na skol básiko, sigui bai na na skol avansá. Anto un dado momento bo ta krea e situashon kaminda ku bo tin e parti di depreshon, anto e e parti tambe di trastorno alimentisio. Entonces e ta e ta un liña kòrá ku ta kore praktikamente. Entonces no ta e parti ku ta anta goloso bo ta ku bo ta kome. Anto di un banda tambe mi tine ya un parti hereditario tambe ku di semper nunka mi no tabata delegá, nunka mi no tabata flaku. Si bo buta mi rumannan banda di mi nan a tira e otro banda, nan a tira nèt e banda ku ya. Ta si bo fòrs. Ah, nan ta bisa lèker vòl. Si for di chikitu, un dado momento si bo wak potrètnan di dia mi tabata baby, bo ta mira mi tabata un baby chikitu, es praktikamente den mi rumannan tambe ta esun ku a nase mas chikitu, si mi a nase kiko. Cuarenta y pico centimeter, nan a nace cincuenta y pico, ami a nace cuarenta y pico, pero dos bel asina gordo, anto practicamente temporada cu mi tabata chikito nan tata gusta bisti e muchanan e carson ke pida pompon patras, pompon tata yega prome cu mi, pues for di chikito mi tabata, ya mi tabata un baby chikito pero gordo, si pues anto semper mi tabata despues. Ora ku mi hasi sinku aña mi a kuminsá krese masha masha lihé. Anto un dado momento mi tabata semper mas grandi ku muchanan di mi edat. Pues mi tabata semper grandi, kurpa grezu. Ke mi nunka mi ta flaku. Ok. Dus e ora ei ba ba krese, ba yega na e máksimo di 130 kilo, ba eksperensiá, laga nos tene asina aki, tur kos no great. Bo a pasa dor di dje i bo a yega na e punto ku mi ke hasi un kambio. E ta oke asina, mi ta mas ku simplemente loke e 130 kilonan aki ta representá. Praktikamente mi no a hasié p'e parti di estetika ni nada, pasobra manera a pasa den e video tambe, anto esei ta un paso ku ora ku bo ta obesita, diabetes, kolesteròl, preshon haltu, Slaapapneu. Tur eseinan ta puntonan ku por bini dor di e sobrepeso. Ora ku bo tin sobrepeso bo por haña nan. Anto ami e punto ei tabata e punto ku mi a bisa no mi ke wak mi salú, anto promé ke kosnan ei presentá mi ke hasi algu. Anto esei tabata e motibu ku mi a disidí ku mi ta bai hasi e operashon. Promé ku esei sosodé. E situashon bira mas pió. Promé ku e situashon yega asina leu. Pasobra den famia nos no tin diabetes, preshon haltu sí. Anto mi no ke pa e yega asina leu. P'esei mi a bisa no, mi ta bai hasié. Ok. Entonces si ta seis aña pasá ku bo a tuma e desishon ku bo ta bai hasié. Kon kon e preparashon pa yega na e e operashon di gastric bypass ta? E operashon normalmente ta un operashon ku e proseso pa bo yega na e operashon aki ta hopi largu. Tin bia por dura kasi un aña. Serka mi el a bai hopi fásil. Mi ta kòrda na novèmber segun mi 2013. Mi a bai mi dòkter di kas. Mi dòkter di kas a manda mi un spesialista, un siruhano na hospital. Ora ku mi a bai seka e siruhano, nos a papia, el a traha un sita mesora pa mi pa e siruhano bariátiko na Aruba. Ora aña a habri, mi a bai pa mei 2014, mi a operá. Pues mi e trayecto di mi a bai hopi facil, hopi lié. Pues ora como persona bo no tin cu prepara, siña come menos, evita di bebe libonada, juice, prome cu bo haci operacion? Tin e parti ey den e proceso tambe? Si, e proceso manera mi bisa normalmente ta un proceso hopi largo, pasobra bo tin cu bai via di psicologo, bo tin cu bai via di dietista, bo tin cu cuminsa move. Den mi caso nada di esey no a tuma luga. Pues serka mi el a bai asina aki. Dus masha fásil mes. Di december, entre december ku mei, Kla, m'a wak e. E ta tin djeber paso bo tabata prepará mentalmente òf simplemente e situashon a duna ke la bai asina rápido? Práktikamente mi tabata mentalmente hopi bon prepará. Práktikamente pa mi bisa bo kla, mi por a hasi e operashon bariátiko ei den teoria. Den práktiko no, pero mi tabata sa tur detayes. Ora ku mi a yega serka e siruhano bariátiko, ku mi a kuminsá papia, mi ta tin sierto, djis algun pregunta pa aklará sierto kosnan ku no tabata kla pa mi, pero dòkter keda manera, oke, bon, ya, si. Djis un par di pregunta, anto di ku mi, ya, si, ta asina òf no. Ta úniko pregunta ku mi no por a haña kontesta riba dje ta, Kuantu lo mi baha? Ok. Esei ta un pregunta ku niun hende no por kontestá, pasobra por ehèmpel ami a baha mi mi a baha sesenta kilo, mi a baha tur mi sobrepeso den nuebe luna. Tin hende ku no ta baha tur e sobrepeso, ku ta keda gordo. Pasobra ami tabata di un tres X mi a bai small. Mi ta bisa ku mi a yega 70 kilo, ku práktikamente ta e peso ku mi mester ta. Mi mester ta entre seis, ocho, 68 ku 73. Mi a yega 70, ke men ku ta tur bon ku bo tin. Pero e kambionan ku bo ku bo kurpa ta pasa den. Sí, sí. Anto den un periodo asina rápido. Asina kòrtiku, sí. Anto bo no ta maginá bo, bo kurpa ta kambia, pero bo no por. You cannot keep it up kuné, bo ta pone, ok, ta ken esaki ta? Pasobra bo ba un hende. Ta manera bo a sali, bo a kumpra siman pasá, bo a kumpra XL, awo despues di tres siman atrobe bo tin un bole kumpra L, paso ya esuna ya no ta sirbi. Sí, un dado momento e ta e ta un proseso karu, pasobra bo tin ku kambia tur kos. Anto kada hende ta diferente. Manera mi konosé hendenan ku por ehèmpel tabata 150 kilo, ka yega 60 kilo. Oh my God! Yes. Bo tin hendenan ku tabata bisa 130 kilo, a yega 100 kilo. Ja. A baha 30 kilo, pero nan yega, nan keda 100 kilo, ku 100 kilo ainda ta hopi. Ya, e ta depende di kada persona, anto tambe kon bo mantené e dieta, pasobra mi no tin mester di gaña, e ta gewoon hell of a diet. Pero dikon? Ora ku bo kaba di operá, den mi kaso, ta esei mi ta keda bisa kada bia serka mi, pasobra Sí, kada ta, hende ta ta bo, ta bo diferente. historia nos ta kontando, Sí, Mila. kada Sí. hende ta diferente. Kuater ons tabata bai den e pouch, den, pasobra nan ta kòrta bo stoma, pasobra nan hasi gastric bypass, Sí. nan ta kòrta bo stoma, anto nan ta traha manera un saku, kaminda nan ta konektá bo tripa na dje. Sí. Dus práktikamente ta un saku ku ta tuma kuater ons, dus ta un kos chikitu asina aki. Bo mente ta keda tra riba e kuminda, pero ta esaki so por bai aden. I tin sierto kosnan ku bo stoma no ta aseptá. Manera kiko? Den mi kaso tabata, por ehèmpel, papaya tabata algu ku tabata na mi. Mi djis purb'é kaba, mi stoma ta kuminsá bòltu. Mi no tabata por a kome nada di bleki. Mester por ehèmpel sòpi di bleki òf bèrdura di bleki Kos mester tambe. fresku. Mester tabata fresku. Mi konosé hende ku por ehèmpel nan sinti holó di suku, nan a dòmp. Ta dòmp, nan a splika tambe den e video, dòmp ta un situashon bo no ta deseá nun hende pasa den e kos ei. Dòmp, kiko ta dòmp? Dòmp ta na momento ku bo haña un sobredosis di por ehèmpel suku. Bo ta kuminsá sinti bo, bo ta sinti ku bo ta manera bai fo'i bo, bo ta haña diarei, anto un diarei ku gelijk mesora bo mester yega baño. Ta te na ora ku, òf bo por Arohá. arohá tambe, te na momento ku e kos i sali fo'i bo kurpa, bo ta bin bei, òf bin bei, bo ta keda suf un temporada. Ami por bisa den e seis añanan mi por a haña dòmp dos bia. Ami no ta dòmp, pero mi sa di hende ku, por ehèmpel, yega pidi un kòfi, nan mi e kòfi sin suku. Kòfi kubano, por ehèmpel, nan ta machiká e suku huntu ku e bonchinan. E hende di, nan mi mi kòfi sin suku. El a haña e kòfi sin suku ei, manera ku el a bebé el a dòmp. Dikon? Pasobra huntu ku e bonchinan ta tin Tin suku. suku kaba. Nos tur hende ku no por pasa banda di nada ku tin suku. Nan bisa, no, no tin suku. Si e tin un tiki suku aden, e ta sinti e mesora, pasobra e ta dòmp. Pero tin otro hende ku no tin problema ku esei. Ami no tin problema ku suku. Mi por kome tur kos. Mi ta kome bolo, kome ice cream, noem maar op. Menshoné, mi no tin problema ku esei. Pero tin hende ku tin hopi problema ku esei. Pero ami, papaya tabata un kos ku hopi luna mi no por a kome, pasobra mi stoma no tabata asept'é kos di bleki tampoko. Pues ora bo hasi e operashon di di gastric bypass aki bo por keda kome tur kos den un porshon mas chikitu òf ta manera bo ta splikando ora ki tin sierto kos ku bo tin ku ègt eliminá kompletamente for di bo Dos kos bo tin ku nutrishon, eliminá, alimentashon. dos kos bo tin ku eliminá ta suku ku karbohidrato. Dus no pan, Nada di pasta. pan, no, no. Anto semper bo tin ku keda wak riba e etiketa di tur kos, e mester tin ménos ku sinku gram di suku, anto ménos ku diesinku gram di karbohidrato. Tur kos ku bo ta kome? Tur kos ku bo ta kome. Dus Pa bo ora, bida largu. Dus ora bo hasi e gastric bypass despues ora bo hasi ay no por tin boli kashipete manera mi gusta. Bo por tine pero bo tin No pa abo. consecuencia si. Bo por tin si bo stoma ta acepte bo por come pero corda cu tin consecuencia. Alright. Pasobra practicamente bo bida ta cambia pa re pa pa resti bo Pa e sobra di bo bida. Si, resti bo bida tin cu cambia. Bo tin cu tuma, den caso di gastric bypass e ta un malabsorption. Esey ta nifica cu tin un malabsorbacion. Ke men e no ta saca tur nutriente pa bo curpa. Esey ta nifica cu pa resto di bo bida bo tin cu keda bebe un cocktail di vitamina cu proteina etc. Dus tin un un vitamina special cu bo ta usa pasobra dor cu bo stoma ta mal absorba ta nifica cu e grado mester ta hopi halto pa bo por haña e cantidad necesario. Pues bo tin cu keda bebe pa resto di bo bida. Anto esey tin un momento specifico cu bo tin cu bebe of basta bo bebe tur dia anto e ta No, ok? vitamina mas miho ta pa bo bebe mainta, ya, entre bisa ora cu bo lanta cu ya te dies or ta e ora mas miho pa bo bebe vitamina. E vitamina ta capsulanan basta grandi, pues bo tin cu bebe pasobra den e caso bo estoma tin djis mane un buraco chikito na dje, pues ki ta pasa bo tin cu wak bon ora cu bo ta bebe e vitamina pa e cay bon, pasobra si e kai horizontal, henter dia bo ta keda ku doló òf bo ta keda respu e smak. Pues bo tin ku kom, bebe, kome p'e bai huntu ku e kuminda abou, anto sperando ku e ta kai, e ta meskla ku e kuminda, anto ku e ta bai bon. Esei tambe ta un, un, serka ami e ta un martirio. Of m'a come gummies. Ay Dios mi no ke mira gummies no. Mas. Ni pinta. Sí. Gummies di di vitamina C, Sí, gummies sí. di multivitamina, gummies Sí. di proteina, probiotica. Mi no ke You mira name it, gummies no. mas. No, mi no ke mira gummies. Ok. Trese gummies, pasobra hasta gummies di di mangel mi no ke mira. Gelatina, puding, no trese pa mi. Pasobra e prome, e prome sigur e prome luna ta riba eseinan bo ta, eseinan ta bo kuminda. So bo kurpa mester Puding, kuminsá. jello sin Awo e suku. punch mane bo ta bisa e saku e e e ta bira grandi of e ta keda? No, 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 no. Depende kon bo kome. Pasobra un dado momento bo bo tin ku skucha bo kurpa hopi bon. Na momento ku bo kuminsá sinti fis, ta nifiká ku bo a kome demasiado. Dus bo tin ku sinti ku hey, e kantidat ku mi a kome e ta oké. Si bo dal un boka di mas, bo ta haña un sensashon, bo sa manera un sensashon ku bo a kome, men ta bisa manera brutu bisa hocha, bo ta sinti. Sí, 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 sí. Pasobra bo a kome un kuchara di mas. Bo tin ku skucha bo kurpa. Bo mente ta bisa bo manera Nos bo por ta bai haña. bia mas. Sí, pero bo kurpa ta bisa bo no, te ei. I esei ta un punto ku si bo wak bon estadístika hopi hende ta ta bira ta subi di peso. Bo ta mira ami tambe a yena pasobra karbohidrato ta mi problema ku suku. Mi ta gusta juice, mi ta gusta ya kosnan ku tin ariña. Dus esei pan no dje tantu pero mi ta gusta funchi, pastechi, ke tipo di kos ku ta eigenlijk kosnan ku bo no tin ku kome. Pero bo ta haña ku tin hende ku ta bira mas gordo ku nan ta ta promé. Den ta bisa pero si bo a hasié komin, si bo tin, si bo a kumpra un kuminda, bo a kome, bo a yena. Ora ku e kuminda baha, bo a bolbe kome, bo a haña mesun tantu kaloria. Ya, m'a Entonces comprende. bo ta, bo ta bira, bo ta yena, bo ta keda un hende, tin hende ta keda delegá pasobra nan ta keda mantené manera mester ta. Tin hende ku ta yena, manera den mi kaso m'a yena mas tantu, pero tin hende ku ta bira gordo, gordo bèk, mas gordo di loke ku nan tabata. Pero na momento ku bo hasi e operashon aki, bo por bolbe hasi un bia mas òf e ta un one time, lifetime thing, anto si bo a daña e situacion ta bo mes falta No, n'e ta bo momento ei. problema, pasobra ta un bia bo por hacié. Operashon ku bo por hasi bèk na bo stoma ta si bo haña sikatris. Esei tambe ta un di e puntonan. No ta tur hende ta hañ'é, pero tin hende ta hañ'é. Hopi bia ta esei, awor aki mi ta den e proseso bisa wak mi ta hañ'é òf mi no ta hañ'é. Seis aña, shete aña, te pa dies aña hopi bia bo ta haña sikatris. Sikatris ta ku ta na e boka bo ta haña manera un un sikatris ku ta pone ku bo no por kome mas etsetera. Anto ku tin dado momento bo ta seka bèk. Anto nan tin ku ku un operashon nan tin ku kita e sikatris ei. Si. I mi sa di hendenan ku a hañ'é e sikatris i ku un dado momento den un luna di tempu a baha shete ocho kilo pasobra nan por a kome mas. Anto asta tin tin bia líkido mes tabata un problema. Tabata un problema. Si. Awor, mi tin ku hasié. No tabata tin e posibilidat pa bo a djis tene un dieet, hasi ehersisio, anto baha e pesonan? Ma ora ku bo ta bo tin nan ta bisa e parti obesitas morbido, ya, bo baha bo baha bo baha binti kilo mes ainda bo ta gordo. Bo baha, mi ta ta shin trinta kilo, mi a baha binti kilo, ainda bo ta na shin dies, ainda bo ta gordo. Anto e proseso ta un proseso di hopi largu. Ami ta bisa semper, si bo ke hasi gastric bypass, si bo ta hopi gordo, hasié. Si bo no ta hopi gordo, no hasié. Pero nan ta rekomendá gastric bypass pa un BMI ku ta riba 45. Sí, riba 40, 45. Ok. Si bo tin ménos ku esei, Si bo tin slaapapneu, ku bo tin diabetis, kesina mi ta bisa, be my guest. Pero si bo no tin niun di e problemanan ei, anto simplemente bo ta un tiki gordo, mi ta bisa baha natural. No hasi e operashon aki. Pasobra e ta un risiko masha grandi. Serka mi kos a bai robes. Mi a operá un djaluna mainta. Mi tabata bon informá, m'a lesa tur, mi por a hasi operashon den den Sí, manera bo a teoria. bisa nos, sí, sí, sí. Ora ku mi a operá djaluna, mi ta sinti mi tin doló. Nan ta bisa bo mester tin doló den e área dilanti. Mi tabatin doló den banda. Apenas mi por a lanta sinta, kada rato mi ta pidi pijnstiller. Mi ta mimo. Ku un tiki ferkòt mi ta kere ta muri, mi ta bai muri. Nan ta bisa mi, nan ta bisa mi, Girigori, bo ta gaña, bo no por tin tantu doló. No hende ku hasi operashon i no tin tantu doló asina ku nan no por lanta kana. Mi tabata asina ki doló, doló, doló. Mi ta bolbe bisa nan tin un kos ku no ta bon, mi tin hopi doló. Nan ta bisa, no Girigori, ta drùk bo ta hasi. Asta papia malu ku mi dado momento. Mainta, djamars mainta ora ku e dòkternan semper na Aruba tur e dòk tur e siruhanonan ta pasa un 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 ora serka tur e pashèntnan wak. Ora ku mi dòkter a yega mi ku e dòkter tin un kos ku no ta bon, mi tin hopi doló aki. Mi ta supos di no tin doló mas pasobra e ta hopi profundo den mi barika. Mi no ta supos di tin doló mas. Anto mi tin doló aki, no ta bon. Dokter a keda wak di por ta un nervio. Despues di un ora dokter bin bek cerca mi y di cumes neki no spanta ni un artefacto no a keda den. Pasobra mesora mi a drenta panico y di cumes neki na momento cu nos a cera e operacion nos a lubida di saca un pida di bo tripa cu nos a corta. Pues si mi no tabata un hende ku ta ku a lesa sa kiko eksaktamente e operashon ta i ku mi ta skucha mi kurpa anto un dado momento mi bisa e hòmber riba ta ta ku mi na momento ku lo mi a keda ku e doló ei Si lo bo a pensa ta algu dje operashon. Si lo mi a bin Boneiru lo mi a haña un infekshon anto no hende lo no ta sa ta kiko e problema ta ta ora ku nan a bai wak e grabashon di e operashon nan a mira ata ta esei ta e problema ku nan a operá mi djamars ku urgensia bek pa a saka e pida tripa ei. Sí, sí. Dus ya, manera mi a bisa na kuminsamentu tur operashon tin su risikonan i por tin situashonnan ku ta presentá. Awor abo ta bisa si un hende por ba natural mina e hasié, pero por ta tin hende a purba. Hopi tempu i e no ta baha. E no tin un BMI di 45 òf 40 pero e ke ta salú. Dus e ke tin su BMI te 29.9 ya e ta salú. E ta e ta rekomendabel tòg pa un hende asina hasi e gastric bypass? Mi ta bisa. Hopi bia e echo ku hende no baha pasobra por ta tin mas kos ei tras. Por ta ku tin un problema psikológiko òf algu. Pasobra na momento ku bo hasi e operashon aki, bo no por draai e bèk. Ya, Sí, esei nos tin tene bon presente. Bo no por draai e bèk. Des na momento ku bo bisa, ah, ki mi a hasi, ya ta lat kaba. Sí, bo no por draai e bèk, anto manchu ku si bo no ta dje gordo ei, kòrda bo kurpa Mi bo ta seka. Kora mi ta ta shin 30 kilo, mi a yega 70 kilo. Pasobra kiko ku ta hasi? Bo a baha un hende. Sí. Bo bida ta bai kambia kompleto. Anto, si bo por kambia bo bida dje sistema ei, kambi'é sin tin ku hasi un operashon. Buska tur informashon, buska yudansa serka profeshonalnan. Pa guia bo pa bo yega riba un sistema saludabel, pasobra bo ta baha den, normalmente bo ta baha un kilo pa siman ku ta saludabel, ku bo kurpa ta adaptá. Hopi hende no ta papia dje parti di ora bo baha, m'a baha 60 kilo den nuebe luna. Mi tabatin hopi suerte ku ami no a keda ku un kurpa ku tur kos ta kai, ku bo tin ku hinka tur kos den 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 karson òf den un. Algu spesial etc. Serka mi tabata what you see is what you get un style. Ya. Tin hende ku ta keda ku kuerunan. Extra kueru no? Si, nos bisa extra skin. Tin hende ta keda ku kuerunan ku ta haña infekshon etc. Serka mi no tabata e kaso ei. Pero bo tin ku kòrda ku bo ta kambia 180 grado. Un 3X bai un small. Ta kompletamente otro un ekstremo. I kambionan ku ta sosodé bo mentalmente, físikamente, tin hopi kambio. Hopi kambio. Anto si bo ta por ehèmpel bo tin un pareha tambe, e pareha ei hopi bia el a konosé bo yen. E ta gusta su hende tiki, ke ta yama bo ku un shon asina aki. Bo tin ku tene kuenta ku sierto Pero mi ta momento. kere ta importante si ku si bo tuma e desishon ku bo ke bai hasi e gastric bypass i bo tin un pareha, ta e prome persona ku bo tin ku konsultá prome ku bo bai kualke otro konsulta pa ku esaki, no. So, si mi ta kompromete mi bida, pero bo ta bay sa kompartí bo bida ku un hende mas. Mira, lamentablemente nos tempu a yega, mi ta kere nos tin ku bin bèk pa nos papia riba e gevolg despues di e operashon i tambe pa bo por splika bo ta bo tin interes pa yuda personanan ku a pasa òf ta bai pasa dor di e e e operashon aki? Sigur, anto bo sa kiko mi ta haña hopi pret? Tin hende na Boneiru ki kasi gastric bypass? No, dieet ma bai. Bo ta rekonosé tur na nan kara. Bon, laga nos ban pa un pausa. Laga nos ban pa un pausa. Despues ta bida e hopi great mina ku bo come up forward anto papia di bo eksperensia. Nos ta bai pa un pausa televidente, gradisiendo Mina tambe pa kompartí ku nos i ora nos bin bèk awe ta kontinuá riba e djabièrnè aki. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Danki pa yama Maduren Curiels Bank. Ku Zuli, kon mi por yuda? Juffrouw, m'a komprondé ku MCB no ta prent ni post resumen di kuenta mas. Korekto, señora. MCB ta stòp di prent i post resumen di kuenta di spar i kuenta koriente personal i nan lo ta disponibel online. Ta kon mi ta hasi kontrolá mi kuenta? No preokupá. Señora ta hasi uso di nos servisio di MCB Online Banking kaba? Online banking? Ai no, juffrouw, ni online ni onstreep. Ku MCB Online Banking, señora por hasi transakshon bankario, chèk saldo i wak resumen di kuenta. Resumen di kuenta online ta presis meskos ku e vershon di papel i ta yuda kontribuí tambe na nos medio ambiente. Ok, juffrouw, masha danki pa e yudansa i pasenshi. Pa mas informashon tokante resumen di kuenta online, tuma kontakto ku nos. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Bon, ta nada, manera mi a bisa na kuminsamentu, kada ken mind your own business i si nan ke bisa ta di Yates, anto tabata gastric bypass, esei ta kada ken nan desishon. Promé ku nos finalisá e djabièrnè aki den awe, nos ke kompartí ku bo ku ku gezaghebber, unda mas sali ke esei awor aki? Polis a konfiská dos bròmer ora tabata tin ponementu di fever ku tabata tin molèster tambe. Dus mensen si no sa ku e ta ilegal, pakiko nos ta hasié mes? KPCN ta atvertí un mia mas ku butamentu di fever ta prohibí i ku ta aktua ku man duru kontra esaki, mirando ku a resultá di ta difísil pa para e personanan ku ta kometé e tipo di delito aki i ku en konekshon ku e seguridat den tráfiko no tur ora por bai over na persekushon. Polis ke avisá ku por usa imágennan di video tambe pa por duna prosèsverbal i tambe konfiská materialnan na un otro momentu. KPCN ta hasi un yamada na komunidat di Boneiru pa tene nan mes na e reglanan di tráfiko pa asina tene e tráfiko safe i sigur pa tur ku ta tuma parti na esaki. Si bo tin imágennan di ponementu di fever, nos ta pidi pa kompartí esaki ku nos via politie at politiecn punt com òf pa tuma kontakto via shete djesinku 8000. Bo a mira algu sospechoso? Yama shete djeshete 8000 òf e liña di tep anónimo shete djeshete 72 51. EPB, Identidat Públiko Boneiru a tuma e desishon ku no ta bai tin yegada di San Nicolas pa e aña aki. Entidat Públiko Boneiru a disidí pa no laga yegada di San Nicolas na Boneiru tuma lugá e aña aki. Na lugá di esei ta bini un programa alternativo digital. For di e aña aki tambe e koló pretu di pit ta disparsé for di tur yegada ofishal di den futuro. Debí na e reglanan aktual pa evitá plamamentu di e vírus di korona, no ta posibel pa laga e yegada tuma lugá e aña aki. Diputado Nida den Heyer a trese esaki dilanti durante e reunion ku organisadónan di e yegada anual di San Nicolas i e sponsor mas grandi di e invento. Pa hopi aña kaba tin diskushon ta tuma lugá tokante e ròl di Zwarte Piet durante fiesta di San Nicolas. Esaki tantu na Boneiru komo den Reino. Un parti di nos pueblo ta mira ròl i aparensha di e Pietnan ku koló pretu komo ofensivo i rasista. Tin indikashon hopi kla tambe ku tin mucha ku ta eksperensiá e periodo aki komo no agradabel. Esaki a bini dilanti durante kòmbersashonnan ku figuranan klave. Kolegio Ehekutivo ta haña importante pa tene kuenta ku e opinionnan aki. Ta importante pa organisá un fiesta ku grandi i chikí ta eksperensiá komo positivo i safe. Pa e motibu aki Kolegio Ehekutivo ke pa adaptashonnan i kambionan tuma lugá aki na Boneiru. Entrante aña aki koló di e pitnan ta bira otro, e pitnan ta haña diferente koló. No ta permití pit ku koló pretu mas durante yegada ofishal di San Nikolas aki na Boneiru. Ta apliká e adaptashon aki di e programa alternativo tambe di e organisashon We Do Entertainment ku ta organisá e yegada. Nan ta pensa un alternativa pa tòg laga nos muchanan di Boneiru gosa di un fiesta di San Nicolas. Na e momentunan aki e organisashon ta preparando un programa digital pa San Nicolas. Dentro di poko ta anunsiá e programa aki. Bon, no tabata tin hopi diskushon ku mester para e tradishon, Covid a yega, par'é sin mas. Bon, i nos ta bai organisá tambe òf presentá un programa di awe kaminda nos lo bai elaborá riba e tópiko aki di San Nicolas i su pichesnan. Bon, ku esaki tambe nos yega na final di nos programa di awe pe djabièrnè aki. Yes, nos a yega un otro wikènt. Djabièrnè dilanti porta bai poko poko mensen, si e kurpa ta un tiki krekeché aki, pronto rekuperashon, basi aña pa bien. Hopi aña mas di bida, pasa un dushi dia awe, gosa saka e máksimo for di dje. Nos ta en todo kaso djaluna atrobe ku un otro awe. Kòrda tur dia, e tempu ku mi tin ta pa awe. Un felis wikènt.